na siya ni ate. Hilak na si ate ani ogma. Yaan na ate. Hagoy. Hagoy, wala din makimpit niya. Hagoy. Hala. Yaan na ni ate. Saan na si ate? O, dili na sila tapad tulog. Sus. Tulog, tulog. Tulog sila, tulog. Ang lala. Nalaw ka nagabulabog. Wala apol. Hala, yung anak. Pagkas namang doon, sige na magpiyong-piyong. Agoy. Nasad na si ate. Ikaw na pa daw maligo, ugma. Nana. Dungan mo ni ate. No naman si Lala. Si Lala man ganina naligo. La. Shh. La. La, nay manok. La. Sinan arugyan. Asas. Ipon man si Nana. Nagisipon. Nagpatulog-tulog. Asas. Daan. Daan ni ate. Daan si ate. Nagpatulog-tulog. Ala. Ala, tulog na ako. Nahubog. Ay, klaso na to ni Be. Agay si Lando. Agay si Lando. Uli na siya. Klase na. Agoy. Sa side view mo si Nana. Nana. Hindi trabig glasses oh. Na. Ano na kung makikita ko? Na, mo absent ako. Sino siya biskwila. Bili na daw siya puyo. Ala, tarong. Kasi Lala, Be. Uy. Ikaw na lang mag-eyeglass la. Ikaw na lang. Mag-eyeglass ka matulog. Eyeglass ka matulog. Para atsyok. Kita lang. Kaya mga gano'n. Uy. Mara makagmaning la. Bye, Lala. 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 Bye, Lala.